Apo grade yang dikinjang? Mohon dimatikan, Bu. Apo grade-nya? Salamnyo kama dulu, Pak? Sinan dulu. Pitih oto. Ambiaklah. Aia minum. Di lakang yo, tutuik baliak, Pal. Ambiak agak limo, Pal. Kawan dah kadang-kadang surang.